Yawasanuna za 国际消息 tu mazmun ya hakit na 土耳其 stangi patngayaw tu zana ranas na za zana 中国 tu zana 维吾尔族 zana zawai ranas katani te kaniaw patokes samakai tara zana nani sazma kanti tu zana zao zana sifuna 中国 tu zao mipes tu zana 维吾尔族 ay hakit stangi nani may iza tu ni Xinjiang kaniaw tu sa kanangian kaniaw stangi ya uzusa ya lawlawan kaniaw na nai may timli may tisti kaniaw rai lauti. Tani ti khasifu ya hakit na za 土耳其 milta upito vladan ta ulima的 danan matatapon kaniaw ta 土耳其伊斯坦堡na kaniaw yawa ta 中国领事馆nan patokes kaniaw tu zana sefu na 中国 nazawa na ya za u 维吾尔族ay lazat nani sakay za u zana 伊斯兰教 zina ay za u kaninan ay na za u manbet ay na za u bulat na za u ay waway na kaniaw nani may pakangian na ya 维吾尔族ay lazat pasaya kaniaw tu irundi kaniaw hatuman bet na kaniaw ni mazmun ya 土耳其ay lazat mray daw tu za u sa kanangian na kay zona na 维吾尔族ay lazat nazau ya 土耳其sakay 维吾尔族 muaza ya sa stakay na kaniaw waway sakay nazau ni Xinjiang na kaniaw tu sa sikatan na kaniaw yawa za u 土耳其ay za u pasay pakrakaway na kaniaw tapitu vladan ta utulu detanan semanu tu za u kanengi ya mautu ya lau talaw lawan na kaniaw zina mukhafu tu katalinana za u pasa 土耳其。Patokes ya mazmunay lazat za u pukamazanam temak ya hatana za u 中国。土耳其ay hakit nani ta mzakia ay datan za u pakajiana tu nazawana ya 维吾尔族ay lazat semanu tu 中国。Katani te kaniaw patokes talazanan mazmun semakay semanu tu zana sevuna 中国 makaypes tu za u lazat na 维吾尔族。Paimpakangiana hakit na na 维吾尔族 sakay ni Xinjiang na tu nazaway sa kanangiana kakaitisan tiya urusa ay rawraw nazaway waway. Tapi tu vladan yao unem dadanan za o ya 外交部na 中国nani semanu tu za o 维吾尔族 nazaway ranas nani palamas semanu may tu nazaway ranas na hakit na 维吾尔族 jina semanu。 维吾尔族呢是中国56个民族大家庭的一员，生活在新疆有1000多万的维吾尔族民众，他们安居乐业，享受着宪法所规定的宗教信仰自由，所以呢，根本不存在你刚才提到的一些报道当中说的所谓的新疆维族人的问题。 Melaju titu uturu tasau mazmun tiap batayana Xinjiang zao mkazi tarana san zao sevuna na 中国 nani semanu tum kazi ay tazana Islam教yana zawai makasukawai lazat jina nipaska kaniao pakeke tu zana 东突解释jina ay zao lau lau takin kiniran ay Xinjiang ta kasokana sakay takiniran ay 土耳其 nani may tinengi kay zona na kaniao jihuyu semanu ay.